be a happy soul, you don't need alcohol that much. Uyangihlekisa u-Ace, uthi I seem to be a happy soul, so I don't need alcohol that much. No, you don't. Actually, yabona lapha phezulu ukuthi ngathi kune path Nice. edlula eyale. So shuthi Asile besizobe sithatha kube sithathe the maybe might, yeah, I don't know, maybe. Ah, le ngisho nayo. Oh, le nayi la le besihamba kuyo yile lapha Hayi, ezansi. yabo le sihamba kuyo. Yeah. Bheka just a little bit over. Over, oh, the other side, okay. Singajumpi umfula sithathe yona. Oh yeah, that's the one, ne. Leyana, it's different one. Hayi, leyana it's a different one. Ayiqali la mos. Uh-uh. She's le ndawo ziyaza nje kwayikolo zaselokishini la, nkosi yami. Sisithathe sihambisa. Hayi, kwenza ama-complication mazo-organize ama-trip, health and safety and all the nonsense that they Thokoza Park. Yeah. Bathi babhadale 450. Abazali babhadala. Wow. Yeah. Basuke se-Cosmo City babayisa eThokoza. Thokoza Park, cabanga. Believe me. Ha. Hayi, asikhuphuke, angazi ngikhohlwa kanjani ilento.